Worship la popular khat sungah a kihel lamal a hang om lo itna cih tawh kizomin Pasian in ei mihingte a sisan bua-in hong tatkhiatna pen a hang om lo itna hi a ci nuamin tel ing. Hih lamal pen Lai Siangtho tawh, theology tawh ahi zongin a kituak mah ding hiam cih hong dong nuam ing. A hang om lo itna cih tawh kisai, Lai Siangtho ah i etteh Pasian in ei leitung mite hong itna tawh kisai en lehang, i pian ma, kei bang ka pian ma hong it ahih manin ah a hang om lo cih theih ahi hi. Bang hang hiam cih leh kei ginatna a hang om lo cih ciangin kei hoih hang hi lo, kei phat hang hi lo, kei ithuai hang hi lo, kei siam man hi lo, ken amah mai ka et hang hi lo, ken mi ka huh hang hi lo, mate. A hang om, kei hang om lo, bang hang kei piang nai lo, ka pian ma hong it khin cih limlim pen a hang om thei lo ding hi. Thu khat pan. Ahi zong a langkhat lam pan en kik lehang Pasian in ah ama lim le mel suan ah hong bawlte i hih man ah hong it hi, tua ahih man a hang om hi cih bel hi thei bilbel hi. Ahi hang tua nangawn ah Pasian ngiat pen a tungin itna ahih manin Johan masa lian 4 a neu 8na gen mah bangin Pasian pen itna hi ngiat, kuamah a pian ma-in itna hi khin cih teh a it ding om ding, a it ding bel a om hamtang ding hi. Tua hi in ah, Trinity tawh kisai bang, i gen ciangin ah hih thu, tangtawng a kipan a, a kigen ahih zah khat in ah, hih thu hel loh theih loh khat ahi hi. Pasian pen itna hi ci, amah bek hi leh, amah bek cih ciangin ah, khat lian bek hi geu hi leh, maw, khat lian bek hi geu hi leh, a koici bang itna hi thei ding hiam? Kuamah dang om nai kei lopi. Tua hi in ah, a kua it ding a, a kuan it ding hiam? Tua hi in ah, Trinity ci in ah, thumgawm Pasian, ahih kei leh to thum Pasian, tua, Pasian khat sungah, Pa, Ta, Kha Siangtho, amau a ki-it khin lim, bang hang Pasian ngiat itna ahi hi. Leitung vantung a bawl ma-in zong amah itna a na hi khin ahi hi. Tua hi in amah ngiat itna ahih ciangin itna a ngahpa hi nawn lo a, itna amah ngiat itna ahih ciang itna a pankhiapa, itna pen ama kiang pana hong kipan cih ding hi. Ama sungah a lut hi lo in ah ama kiang pana hong kipan hi. Tua hi in a hang om lo itna cih ciangin ah ama kiang pan itna hong kipan ahih ciangin a hang om lo zong a ci a kawm thei i hi hi. Ei hoih man, ei phat man, ahih kei leh ei ithuai man hi leh a hang om hi ding, ahih kei leh tua ei kiang pana itna a pai hi ding a, amah pen itna, ama sungah itna a lut, ahih kei leh aman itna a hup tawh hong kibang ding hi. Tua hi lo a, Pasian pen itna hi ngiat ahih manin ah, itna a kipatkhiatna hi in, itna a sang pen hi lo hi, itna a ngah pen a sang pen hi lo hi, itna a kipatna hi cih tua, zong i phawk ding deih hi hang. Tua hi in, ama i hihna ngiat, ama nature ngiat pen itna hi in ah, itna ahih zah khatin leitung mi khempeuh a huam in ah hong it hi. Leitung mi khempeuh a huam hong it in ah, hong it zah khatin Mate lian 5 a neu 25 na gen mah bangin ah, mi khempeuh tungah guah zusak a, mi khempeuh tungah ni tangsak a, mi khempeuh tungah khua vaksak in, mi khempeuh tungah khua mialsak in ah, hih nate mi khempeuh i dik ding huih a kicing in ah hong pia a, na khempeuh Pasian a khong in ah hong pia. Bang hang? Amah itna ahih man itna tawh mi khempeuh hong it hi. Mi khempeuh ama lim le mel suan a hong bawl ahih manin mi khempeuh hong it ahi hi. Ama lim le mel suan a hong bawl mi i hih hanga hong it bek zong hi lo a, ama lim le mel suan a a bawl ahi lo, ahi hang ganhingte zong it a, singkung lopate zong it a, a it dan a kibang lo bek hi in ah Pasian in a bawlsa khempeuh it hi. Tua mun lian a bel a hang om lo hi kei, a bawlsa i hih man hong it hi cih theih hi. Ahi zong a langkhat lamah a bawlsa i hihna hang bek mah hi a, ei lampang pan it ban hang hi masa peuhmah lo hi cih tua, gen nuam hi hang. Tua lamsang pan en kik lehang a hang om lo cih ding mah hong hi kik hi. Johan masa lian 4 a neu 9na pan den a, a neu 8na ah Pasian pen itna ahihna hong gen hi. A neu 9na ah bang ci hiam cih leh 9 le 10 ah, Ama hangin i nuntak theih nadingin Pasian in khat bek a neih a Tapa leitungah a hong sawlna tawh Pasian in eite hong itna a hong lak zo hi, ci. Kuamah in Pasian aw na Tapa hong sawl in a ci khat beek om lo. Kuamah in Pasian it masak hangah aman a Tapa hong pia hi peuhmah lo. Rom ah a lian 4, a lian 5, a lian 6 cihte simto lehang, mihingte Pasian a it khat beek om lo, Pasian a zong khat beek om lo, a hoih khat beek om lo, a ithuai, a ngaihbang khat beek om lo, a si, kha thuah a si, a uih a muat vive. Tua hi cianga kha thuah si ahih manin Pasian a it kik thei ding zong hi vet lo. Kha thuah a si, a uih a muat vive ahih manin a it bang, a ithuai zong khat beek om lo. Ahi hang Pasian ngiat itna hi a, ama hihna tua itna tawh eite hong itin, tua ciangin ah a Tapa hong sawl ahi hi cih hi tangah mu thei hi hang. A neu 10. Eite in Pasian it man hi loin ci. Kuamah in Pasian it masa zenzen lo hi. Eite in Pasian it man hi loin Pasian in eite hong it manin i mawhnate thoihdam nadingin a Tapa hong sawlna in a hong itna a hong lak hi ci. Tua ciangin a nuai simsuk lai leng kua bang ci. En Pasian it masak hang hi kei. Aman ei hong it masa hi ci. Bangci bang hong it masa? I hoih man ci hi lo, dena i gen mah bang i suah ma lim hong it ahih cianga a hang om lo itna mah hi cih ding lo ngal i khup theih nading dang om lo hi. A hang om lo itna hi kei, a hang om i cih teitei ding le a hang pen bang hang hiam, hi ding hiam cih leh hong bawlsa i hih hang hi ding a, tua lo ngal a hang dang om lo hi. Pasian in hong it ding aman teel hi. It, hih pa hih nu it ning ci-a aman a teel ahi hi. Leipian ma hong teel, hong it dinga hong teel. Tua cianga hong it. Tua hi in leitung mi khempeuh it. Tua zah khatah Pasian in a tate hong it. Leitung mi khempeuh it, a tate zong it. Itna Pasian in hong it. Ahi hang leitung mi khempeuh a itna le ei a tate hong itna zong kibang hi tuan lo. Pa Pasian in Tapa Jesu Khazih a itna le ei a dangte hong itna zong a kibang hi tuan lo. Pasian itna hi, hih zong it hi, hih zong it hi, hih zong it hi. Itna pana hong luangkhia vive hi a, ahi zongin kibang lo hi. Kibangin kibang ta kei leh ama kiang pan hong kipankhia, ama kiang pan hong luangkhia ahih manin ah a hang om lo itna, langkhat itna i cihcih tua hi ci-in ah, a tomin tua bangin ah a kidawng hi ni. Topa'n i tan ciat ding hong hisak ta hen.